Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Update TV. Kali ini kita akan memberikan sedikit tutorial bagaimana upgrade RAM Acer Aspire 14 AI dengan RTX 2050. Nah, laptopnya seperti ini. Oke, langsung saja ya teman-teman, kita akan tampilkan di sini. Kita akan menambahkan RAM 16 GB. Yang perlu dipersiapkan tentunya RAM-nya, sahabat semuanya. Ini ada beberapa skrup ya, atau baut yang harus teman-teman semuanya lepas. Selanjutnya sahabat semuanya, kita persiapkan untuk dicongkel pelan-pelan casing dari laptopnya pakai alat bantu opening tool ya sahabat semuanya, seperti ini. Pelan-pelan sampai semua sisinya sudah terlepas ya. Kemudian kita akan angkat laptop ataupun casing backdoor laptopnya. Oke, pelan-pelan santai. Di sini kita akan melepas soket ya, lepas soket baterai, kemudian pelindung RAM-nya ini juga kita lepas seperti ini. Kita lihat dulu teman-teman. Nah, dan kita ambil RAM-nya. Oke, di sini 16 ini tulisannya sudah maksimal mentok ya untuk laptop seri ini, karena klaimnya bisa sampai 24 GB aja ya. Oke, teman-teman bisa lihat. Kemudian kita tinggal tutup ya. Perlu teman-teman ketahui, untuk opsi upgrade untuk laptop seri Acer Aspire 14 AI dengan RTX 2050, teman-teman harus persiapkan upgrade RAM. Kemudian opsi kedua adalah upgrade NVMe ya, SSD NVMe seperti ini. Kemudian kita tinggal tancapkan baterainya kembali. Jangan lupa ya, kalau lupa nanti ya nggak nyala untuk laptopnya, seperti itu ya sahabat semuanya. Kemudian kita tutup kembali seperti ini, pelan-pelan sampai bunyi ceklik ceklik ya. Nah, seperti ini, klik. Terus kita urutkan ya, bisa searah jarum jam ataupun bebas lah, yang penting untuk klipnya itu tertata dengan rapi seperti itu ya sahabat semuanya. Oke, selanjutnya ini kita pasang kembali baut ke mur yang ada di casingnya. Jangan lupa baut ataupun skrup kita paskan ke murnya. Oke, kita percepat ini ya sahabat semuanya. Oke. Kemudian nanti akan kita testing, kita coba apakah bisa menyala atau tidak ya, karena di sini adalah untung-untungan, karena spekulasi ya, kadang RAM itu tidak semuanya cocok. Nah, di sini kita coba ya sahabat semuanya, kita coba nyalakan dan kita tunggu. Ini untuk keyboardnya ini juga sudah menyala sahabat semuanya. Ya, sudah nyala untuk keyboardnya, namun untuk monitornya belum ada tanda-tanda menyala ya sahabat semuanya. Biasanya ini perlu loading ya.
ya sekitar beberapa menit untuk siap on gitu ya sahabat semuanya. Oke, sambil kita baca untuk buku manualnya. Oke, dan ini sudah nyala, keluar logo Acer dan ada loading khas untuk Windows-nya muter-muter seperti ini ya sahabat semuanya. Kita tinggal nunggu apakah bisa normal, dan nanti kita akan coba lihat untuk kondisi RAM-nya apakah sudah masuk semua atau belum ya, karena percuma kalau nanti kita buka RAM-nya tidak masuk ke dalam hardware atau menyatu ke dalam softwarenya, sehingga bisa nampil di desktopnya. Oke, ini alhamdulillah berhasil menyala dan kita akan coba lihat untuk Task Manager. Oke, alhamdulillah di sini teman-teman terdeteksi ya. Yang awalnya itu sekitar hampir 90% untuk konsumsi RAM-nya karena baru 8 GB. Sekarang ini bisa 20% ya, karena nambah untuk ukuran dari RAM-nya gitu ya. Teman-teman bisa lihat, saya perjelas seperti ini. Yang terbaca adalah 17 GB available ya, di situ ya, cukup besar ya untuk RAM-nya. Nah, bisa dibaca teman-teman. Oke, ini lumayan cukup beresiko ya, karena ini saya baru pertama coba untuk ganti RAM untuk tipe Acer Aspire 14 AI ini, baru pertama ya. Untung langsung cocok ya sahabat semuanya, dan tidak perlu setting-setting lainnya, cukup diganti replace dan kemudian dinyalakan. Ini cukup lama tampilnya ya, ADATA DDR5. Alhamdulillah sudah down masuk ke dalam laptopnya. Terima kasih sahabat semuanya yang nyimak video ini sampai selesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap jiwa.